Awala ya'lamuna annallaha, makkutana Puang Allah Ta'ala, awala ya'lamuna, degaha napada missengngi mennanro, annallaha, ri majeppunna Puang Allah Ta'ala, ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, nesseng anu narahasiakengnge, anrengnge nesseng to anu napannessa-nessae. Naisseng anu narahasiakengnge, anrengnge nesseng to anu napannessa-nessae. Wa minhum ummiyuna la ya'lamunal kitaba, engka pole ri mennanro Yahudie, engka pole ri mennanro Yahudie ummiyuna, buta hurupu, ummiyuna, buta hurupu, la ya'lamunal kitaba, de nissengngi marokie. De nissengngi marokie, de nissengngi marokie mabbacae, illa amaniya, sangadinnami maraja pattujummi. Illa amaniya, sangadinna maraja pattujummi. Wa in hum illa yazunnun, natangngengke mennanro sangadinna pada makkapammi. Ya, sangadinna pada makkapammi, makkapa-kapang, gare. Ya, itu narekko makkeda te gare berarti anu kapang asenna. Ya, anu de manessa. Jamaah dimuliakan Allah, okko iya iye napannessa Puang Allah Ta'ala, makkeda itu Puang Allah Ta'ala nisseng sininna rahasiata. Ya, sininna tu rahasiata nisseng maneng Puang Allah Ta'ala. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibakum bihillah. Itu selalu kita baca setiap puraki massempajang mangaribi, kita sudah salat subuh, dibaca itu. Ya, wa in tubdu ma fi anfusikum, agi paccubbu-cubbu ko atitta. Agi paccubbu-cubbu ko atitta rahasiata koro, semuanya Allah tahu. Nisseng maneng Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi tiasengnge ati anu maccubbu nisseng Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya iyaro anu rahasiakangngero, narekko leipauwi, ya, biasa tu narekko engka tau, tau sebbo asenna. Isengnge tau sebbo, degaga rahasiana. Ya, degaga rahasiana. Nengka nisseng napaui, padahal dena sininna to gaga wedding ipau. Ya, dena sininna gaga. Aja mupau manengngi. Ya, de wedding ipau. Engka rahasiata. Ya, rahasia keluarga ga, rahasia pribadi, de nawedding ipau. Ya, contoh. Okko keluargata, hubungan kita dengan keluarga kita, de siseng nawedding ipau itu. Ya, ayo dipau. Pura massempajang Nabitta, nainappa gilingngi Nabitta, gilingngi ko pabbere jamaah. Makkeda Nabitta, engkaga sesammu to mennang, narekko pura sideppe benena, pura sideppe lakkena, mappau-pau. Mappau-pau. Tappa engka makkunrai mette kada iye, biasa engka, kada setang na itu. Ina tu yaseng setang. Ya, setang itu. Ya, magi nasaba napau rahasiana. Rahasiata itu. Ya. Jadi, itu yaseng rahasia de nawedding ipau. Uppanna-uppanna ipau ni, taniana rahasia senna. Nengkalingani tauwe. Ya. Jadi, iyaro Puang Allah Ta'ala nisseng anu engka ilalenna atitta. Ya, nisseng. Makanya perbaiki ilalenna atitta. Makanya itu narekko to mannia, makanja ladde. Onnangi wettutta bunga moto, makanja tu manniaki. Nappaki bunga moto, mannia memani. Manniaki engka kattata meloki lo masiji. Puraki matu ko masiji, meloki lo mangaji. Engka ilalenna atitta rencanata. Rencana itulah namanya niat. Matu narekko tette sukai meloka lokkoi, meloka lokkoi, meloka rencanata ero. Irencanaka memani. Ya, irencanaka memani, itu namanya niat. Pada mitu makkekkewe, selalu kita berdoa, "Eh Puang, tapabbarakkakengnga uleng Sabbangnge, tapadapirika Ramalang." Itu namanya niat. Ya, itu namanya niat. Ya, nah niat ello doang okko Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi napasiduppangengngi Puang Allah Ta'ala. Nah, itu narekko to mannia, depa nipegau, naere memang ni Puang Allah Ta'ala appalanna. Kanjana tu narekko selalu ki mannia. Nah, iro yasengnge nia, ilaleng atimi, de nissengngi tauwe. De nissengngi tauwe yasengnge nia. Ya, ilaleng atitta. Iyanatu parellunna selalu diperbaiki niat, ipakanjaki niatta supaya depa nipegau, nawereng memang ni Puang Allah Ta'ala appalang. Ya, kanjana tu narekko selalu kita berniat, ipakanjaki wi atitta, selalu diperbaiki niat kita supaya iyaro Puang Allah Ta'ala, ya, simata napakanjakiwi, napacillangimi, napaterrangi atitta. Ini yang selalu kita berdoa di sini. Ini di mana-mana saya ajarkan ini. Ya, di mana-mana pun pengajian, saya selalu ajarkan bahwa engka tu pello doang makanja ladde narekko to pura massempajang. Ini selalu kita baca di sini. Allahumma tawwil amarana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit iman, dan seterusnya, dan seterusnya. Aga bettuanna ero? E Puang, palamperiangnga umuruku. Wa sahih ajsadana, e Puang, tapajjappe watakkaleku. Wa nawwir qulubana, ayene. Wa nawwir, e Puang, tapatajangiwi atikku. Ya, tapatajangiwi, paterrangiwi. Magi tu narekko materrang atinna tauwe, macillang atinna tauwe, macakka atinna tauwe, magi malomo pegau decengnge. Ya, jadi matanra tu narekko engka tau alapekeng atinna, mabolong atinna, marejjing napegau decengnge. Marejjing napegau decengnge. Engka duina, marejjing massumbang. Magala ajena, jokka, tapi marejjing lo masijie. Marejjing, magai, alapekeng atinna. Alapekeng atinna tu. Deni telalengnge. Deni telalengnge, deni senna nomorona duie. Ya, nasaba magai, mapettang atinna. Itu kanjana narekko selalu kita berdoa, sarekkuammi napatajang Puang Allah Ta'ala atitta, tanda-tandana napatajang Puang Allah Ta'ala atitta, malomo ipegau decengnge. Tanrana itu, malomo ipegau decengnge, dena marejjing ipegau yasengnge deceng. Jamaah dimuliakan, mudah-mudahan apa yang disampaikan pada subuh hari ini pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.